program di bawahnya Korean Foundation Public Diplomacy Service. Halo everyone, apa kabar? Semoga kalian semuanya sehat-sehat. Oke, hari ini aku mau ngajak kalian untuk unboxing paket. Ini dia, tada. So, aku kemarin dapet paket dari Korea. Kita langsung unboxing yuk. Ini adalah paket dari Weekly Hangeul. Itu semacam newsletter. Kita lihat. Wow, Weekly Hangeul. Ini semacam postcard kayaknya. Dapat 2 postcard dari Weekly Hangeul. Kita masukkan lagi supaya nggak kotor guys. Terus aku tahu ini biasanya ditaruh di belakang HP, cuma aku lupa namanya apa ya, gak tahu apa, mohon maaf. Mungkin teman-teman yang tahu namanya apa silahkan komen ya, aku bener-bener lupa. Bener-bener lupa pokoknya. Ini lambangnya Weekly Hangeul sih, sama kayak postcard ini, gambarnya sama. Lucu banget, sangat bermanfaat, bisa ditaruh di belakang HP. Kebetulan ya aku tuh udah lama udah jelek gitu, ini meski ganti yang baru. Dan ada lagi, dapat pin kecil. Pretty. Ini kayaknya lambangnya ini sih, bukan lambang, ini negara Korea di peta. Yes, Pulau Korea. I think it's Korean island. It's pretty. Ini tuh kecil tapi lucu, elegan. Designed by Cultural Foundation of National Museum of Korea. Jadi ini dari belinya mungkin dari Museum Nasional Korea. Dan ada satu lagi, yang ini gambar bendera Korea. Thai cookie. Ini juga produksi design by Cultural Foundation of National Museum of Korea. It's so pretty and elegant, like. Jadi ini semuanya tuh dari Weekly Hangeul. Weekly Hangeul itu program di bawahnya Korean Foundation Public Diplomacy Service. Ini programnya itu kayak tiap minggu kita dapat newsletter via email. Isinya itu ada vocab, ada beberapa penjelasan gitu, tergantung temanya. Kayak misal kemarin itu Thanksgiving Day temanya. Itu kita dapat vocab yang hubungannya dengan Thanksgiving Day. Misal mengucapkan Happy Thanksgiving Day dalam bahasa Korea itu apa. Terus penjelasan tentang momen Thanksgiving Day di Korea itu kayak gimana, dirayakan seperti apa, dan mungkin kadang ada sejarahnya juga. Bener-bener bermanfaat sih, tiap minggu tuh kita dapat pengetahuan baru dan itu semuanya gratis. Yes, it's free. Gampang banget. Pokoknya kemarin itu dapat ilmu gratis, dapat hadiah juga di akhir program. Ini emang Weekly Hangeul kemarin itu programnya
September kalau nggak salah. Jadi di akhir program itu kita ngisi survei yang berhubungan dengan kepuasan kita terhadap program itu, dan mungkin nanti saran kritik soal program itu gimana yang mungkin nanti akan dijadikan sebagai dasar untuk program kedepannya lagi, dasar apa ya namanya, pokoknya gitulah, untuk program kedepannya lagi, entah mungkin ada Weekly Hangeul lagi tahun depan, atau mungkin akan ada program-program yang lain lagi dari Korean Foundation Public Diplomacy Service. Oke, itu tadi unboxing hari ini. Terima kasih untuk kalian yang sudah nonton video ini. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, and share to all of your friends. Thank you so much for watching. Bye bye.